tingkatan niat ada beberapa tingkatan. Niat yang pertama ada tingkat niat itu tingkat harfiah, ada tingkat kamaliyah, ada tingkat yang ketiga samawiyah, yang keempat nanti ada tingkat. Cukup dua aja. Tingkat harfiah dan tingkat kamaliyah. Tingkat harfiah mana? Biasanya kalau tingkat harfiah ini orangnya takbir panjang. Kayak Allah, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Napas pendek putus. Allah. Nah itu bahasnya nanti tentang masalah takbiratul ihram. Jadi untuk tingkat kamaliyah kesempurnaan lintasan. Tingkat kami aku sembahyang fardu maghrib sah sudah lintas kelihatan. Allahu Akbar, tapi sambil dilatih-latih, tapi jangan dipaksakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat fardu subuh yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan kesehatan kelapangan terhadap kita sehingga kita dapat hadir di tempat yang mulia ini untuk melanjutkan pengajian kita beberapa minggu atau beberapa bulan sudah kita istirahat. Alhamdulillah di pagi yang berbahagia ini kita akan melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat yang mulia ini segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, anak kita menjadi anak yang saleh dan mati pun dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak ibu jamaah sekalian yang dirahmati Allah, izinkan saya di pagi yang berbahagia ini sedikit demi sedikit untuk mengulang-ulang kaji dengan Al-Ustaz Haji Ruqyah tadi menyampaikan tentang masalah fikih. Ya, sekali lagi saya minta maaf kalau seandainya ada kekeliruan, tolong nanti diluruskan. Bapak ibu jamaah sekalian yang dirahmati Allah, tentunya kita tahu di dalam Al-Quran 3 ayat yang selalu berkaitan, selalu berdampingan. Termasuk ayat yang selalu berdampingan ialah aqimus shalah wa atuz zakah. Kerjakan olehmu akan salat dan keluarkan zakat atau tunaikan zakat. Di pagi yang berbahagia ini kita membahas sedikit tentang masalah salat yang kita laksanakan. Tentunya di antaranya ada rukun-rukun di dalam sembahyang. Di dalam kita melaksanakan salat ada 3 pekerjaan. Ada rukun, ada sunat. Sunat terbagi 2, ada sunat ab'ad, ada sunat hayat. Tentunya sedikit kita membahas tentang masalah rukun sembahyang. Rukun sembahyang juga di dalam kitab Asrarul Risalah karangan Mufti Indragiri Asy-Syaikh Abdul Rahman Siddiq. Di sana ada yang namanya rukun yang berulang. Ada juga namanya rukun yang tiada berulang. Ini
Di antara rukun sembahyang yang pertama kita sudah tahu, tentunya sesuai dengan hadis innama a'malu binniyat. Setiap pekerjaan itu diawali dengan niat. Termasuk di rukun sembahyang ada namanya rukun sembahyang itu rukun qalbi. Termasuk rukun yang tiada berulang, cuman sekali niat itu. Niat di dalam sembahyang, niat adalah termasuk rukun sembahyang yang 13. Pertama, niat. Niat letaknya di dalam hati, bukan yang kita lapaskan usolli fardhu subhi, itu bukan, itu lapas niat, bukan niat. Ini waktu meletakkan niat di dalam takbiratul ihram, yakni dari alif Allah sampai ra akbar. Ini. Sedangkan di dalam niat itu wajib, di dalam niat tersebut pada sembahyang fardu ada 3. Yang pertama qasad, yang kedua ta'arad, yang ketiga ta'yin. Nah, ini sedikit kita membahas tentang masalah niat. Tentunya niat terletak di dalam hati. Yang kebiasaan di antara kita melapaskan niat seperti mana salat subuh. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, panjang. Itu termasuk kesempurnaan di dalam melapaskan niat dalam sembahyang. Yang wajib di dalam niat itu cuma 3 wajib, sisanya sunat. Perlu kita tahu. Yang pertama wajib di dalam niat adalah qasad, menyengaja aku mengqasad. Yang kedua ta'arad, ialah menyebutkan sunat atau fardu sembahyang itu. Yang ketiga adalah ta'yin, menjelaskan fardunya fardu apa. Ini. Seperti mana kita melaksanakan yang 3 tersebut sampai di mana? Usolli fardhu subhi. Sahaja aku sembahyang fardu subuh, sah sudah. Sahaja aku sembahyang qasad, fardu ta'arad, subuh ta'yin. Aku sembahyang fardu subuh niat, sah. Aku sembahyang fardu maghrib, sah. Aku sembahyang fardu isya, sah. Aku sembahyang fardu zuhur, sah. Aku sembahyang fardu asar, sah, sudah. Yang wajib cuman aku sembahyang fardu subuh, aku sembahyang fardu asar, aku sembahyang fardu maghrib, aku sembahyang mengqasad, aku fardu ta'arad, ta'yin subuh. Aku sembahyang fardu subuh, sah sudah. Oh, menghadap kiblat, rakaat sunat. Ada 4 di dalam kita meletakkan niat itu, ada yang sunat 4. Rakaat, menghadap kiblat, adaan lillahi ta'ala 4. Mustaqbilal qiblati, menghadap kiblat itu sunat hukumnya, meletakkan dalam niat. Rakaat, berapa rakaat? Aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat, itu sunat rakaat. Adaan, menghadap kiblat, apa? Adaan tunai, sunat lillahi ta'ala sunat. 3 wajib di dalam niat, 4 yang sunat. Kadang kita melihat minta maaf orang sembahyang, tapi bagus juga. Itu kesempurnaan di dalam niat. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, panjang. Allah, bingung kepanjangan. Tingkatan niat ada beberapa tingkatan. Niat yang pertama ada tingkat niat itu tingkat harfiah, ada tingkat kamaliyah, ada tingkat yang ketiga samawiyah, yang keempat nanti ada tingkat. Cukup 2 aja. Tingkat harfiah dan tingkat kamaliyah. Tingkat harfiah mana? Biasanya kalau tingkat harfiah ini orangnya takbir panjang, kayak membaca Allah, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat, apalagi mengikut imam.
mengikut imam ini itu khilafiyah. Di dalam kitab Minhajus Salam itu boleh niat mengikut imam ini di luar atau sebelum, kalau menurut ini mazhab kita cukup Imam Syafi'i yang kita boleh setelah kita mengucapkan takbir, sebelum kita rokok boleh niat mengikut imam. Itu di dalam kitab Minhajus Salam, banyak keterangan di dalam kitab-kitab lain juga. Setelah aku sembahyang fardu maghrib kan, belum ada mengikut imam. Nah, setelah takbir, sebelum merokok boleh di dalam hati kita aku mengikut imam. Itu supaya untuk mempermudah. Biasanya orang tingkat harfiah ini takbirnya panjang. Allah, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Napas pendek putus. Allah. Nah, itu bahasnya nanti tentang masalah takbiratul ihram. Nah, jadi untuk tingkat kamaliyah, kesempurnaan lintasan. Tingkat kami, aku sembahyang fardu maghrib sah, sudah lintas biasa. Allahu Akbar, tapi sambil dilatih-latih, tapi jangan dipaksakan. Tingkatan yang pertama, tingkatnya tingkat harfiah, kayak membaca, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat, aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat, menghadap kiblat, mengikut imam, tunai karena Allah Ta'ala. Ini kan tingkatnya tingkat membaca. Kayak membaca di dalam ketika Allah. Makanya kadang-kadang Allah. Belum juga. Balik lagi dari awal. Sah enggak tingkat harfiah? Sah. Tapi tingkat istilah orang. Karena tingkat SD baru. Awal daripada itu. Nah, kita tingkatkan lagi. Tingkat mungkin SMP atau tingkat senawiyah. Adalah tingkatnya tingkat kamaliyah, kesempurnaan. Bagaimana? Lintasan. Aku sembahyang fardu subuh, aku sembahyang fardu maghrib, sah. Dan juga biasanya itu tadi nanti di takbiratul ihram mungkin kita sempat membahas di takbiratul ihram ada tingkatnya tingkat harfiah. Tingkat harfiah bagaimana? Boleh di takbiratul ihram itu 7 alif 14 harakat. Tapi khusus takbirat mengucap Allah. Lantaran apa? Niatnya seperti karena membaca. Nah, tingkat masalah qasad ta'arat ta'in ini mengkasat sahaja aku sembahyang ta'arat, sembahyangnya sembahyang fardu atau sunat. Ta'in, kalau dia fardu apa? Aku sembahyang fardu maghrib, sah sudah. Cukup di dalam termasuk yang wajib qasad ta'arat ta'in. Nah, jadi untuk mempermudah kita tidak lagi kayak orang apa, model kayak orang Allah hilang. Nah, ini sah enggak sah, cuman tingkatnya tingkat harfiah. Tingkatkan sedikit kita dengan tingkat kamaliyah, kesempurnaan. Aku sembahyang fardu subuh, cukup lintas Allahu Akbar. Insya Allah kalau kita dah tahu tentang masalah yang mana yang wajib di dalam niat itu, mudah kita menyangka mungkin dari dulu mulai aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Kita menyangka keseluruhannya itu wajib di dalam niat. Makanya niat kita dalam sembahyang kita kadang-kadang kesian melihat orang dalam meletakkan niat. Kalau usalli pada itu lapas niat, yang niat di dalam hati. Cukup, aku sembahyang fardu subuh, sah sudah. Ini apabila ketinggalan satu daripada yang 3 qasad ta'arat ta'in di dalam niat, maka tidak sah tidak sah niat fardunya. Nah, kalau ketinggalan aku sembahyang fardu maghrib atau Allah, aku sembahyang fardu apa? Tidak disebutkan di dalam niat, maka sembahyangnya tidak sah. Aku sembahyang fardunya fardu apa? Jelaskan. Kalau maghrib ya maghrib, kalau isya ya isya. Wajib meletakkan ketiga-tiganya di dalam. Lain halnya kita melaksanakan sembahyang sunat. Ini. Kalau dianya sembahyang sunat, maka dia cukup 2 saja, qasad dan ta'in. Aku sembahyang tahajud saja, aku sembahyang tahajud sah. Sunatnya tertinggal sah. Ta'arat biarpun tidak ada. Aku sembahyang
tarawih, sunatnya tertinggal, sah. Kalau di dalam sembahyang sunat boleh 2, qasad dan ta'yin. Qasad sahaja aku sembahyang, ta'yin sembahyangnya apa? Sunatnya walaupun tidak, aku sembahyang tahajud, berarti udah sah. Ini. Nah, kita kalau di dalam sembahyang fardu tadi, maka wajib 3, aku sembahyang fardu subuh. Itu udah sah. Oh, masalah bagaimana masalah rakaat sunat. Oh, bagaimana menghadap kiblat niat sunat. Oh, bagaimana adaan sunat. Lillahi ta'ala sunat. 4 yang sunat. Yang wajib aku sembahyang fardu subuh. Aku sembahyang fardu maghrib. Aku sembahyang fardu isya, aku sembahyang fardu zuhur, aku sembahyang fardu asar. Sah. Oh, bagaimana mengikut imam? Mengikut imam boleh kita setelah takbir, sebelum kita rokok, itu boleh kita meniat mengikut imam. Ini banyak keterangan termasuk di dalam kitab Minhajus Salam, itu ada keterangan di sana. Nah, ini masalah niat. Maka niat ada tingkatan. Melihat orang kadang-kadang, jangan pula kita melihat orang, oh di mana meletakkan kasat ta'arat ta'in. Yang maksud kasat, sekali lagi kita jangan keliru, yang dimaksud kasat sahaja aku sembahyang itu kasat bahasa Arab. Ta'arat menjelaskan sembahyang sunat atau fardu. Aku sembahyang mengkasat fardu ta'arat. Fardunya fardu apa? Fardu subuh, itu ta'in. Aku sembahyang fardu, cukup kasat ta'arat ta'in. Jangan pula nanti dalam kita berniat Allah kasat ta'arat ta'in, itu salah enggak? Ya, kasat ta'arat ta'in itu di dalam niat aku sembahyang fardu subuh, aku sembahyang fardu zuhur, aku sembahyang fardu asar, aku sembahyang fardu maghrib, aku sembahyang fardu isya. Sah di dalam niat, itu sudah cukup. Yang wajib di dalam niat kasat ta'arat ta'in yang dimaksud. Jadi kita kadang tidak sibuk lagi Allah, kita kadang-kadang Allah, ada lagi gitu. Panjang, takbirnya panjang, tapi sesuai sekarang ini kan jaraknya. Ini kadang-kadang ada yang sembahyang ke samping nih. Tapi kita tidak menyalahkan, itu ada pembahasannya. Kita tidak menyalahkan. Kalau kita tidak paham, jangan ikut-ikutan. Allah. Nah, iya, ada yang sekarang kan menjarak Anda supaya jangan kawan, nanti pinggang kawan pula karena Allah. Ya, maka berjarak sekarang nih. Ada yang minta maaf. Nah, sekarang. Tapi bagaimana? Nanti ada pembahasannya juga. Boleh mengirikan sedikit, cuman sedikit ditekan, cepat di tengah, tapi menekan sedikit, itu sunat hukumnya, tapi tidak terlalu kuat. Itu lain pembahasannya. Nah, ini masalah kasat ta'arat ta'in. Jadi kita meletakkan niat di dalam sembahyang, sahaja aku sembahyang fardu maghrib, sah sudah. Sahaja aku sembahyang fardu subuh, sah. Sahaja aku sembahyang fardu isya, sah. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur, fardu asar, sah sudah. Cukup di dalam yang wajib di dalam niat. Tapi kalau ingin kesempurnaan dengan yang sunat-sunatnya, ya niatkanlah dengan rakaat, niatkanlah dengan menghadap kiblat, niatkanlah tunai niatkanlah dengan lillahi ta'ala. Seandainya napas kita pendek, cukup aku sembahyang fardu subuh, sah sudah di situ. Allahu Akbar. Sebab Allahu Akbar takbiratul ihram nanti itu termasuk rukun qauli yang wajib dibaca. Ada 5 di dalam sembahyang, termasuk takbiratul ihram, takbir yang pertama nanti bahas. Nah, ini. Jadi kita supaya kita paham, tidak susah lagi untuk kita berniat di dalam sembahyang, cukup di antara kita meniatkan dengan yang wajib. Kalau kita susah panjang nanti putus napas, takbirnya putus, maka sembahyangnya tidak sah. Nah, maka kita untuk mempermudah, cukup aku sembahyang fardu maghrib. Nah, ini adab-adab di dalam kita melaksanakan niat. Adab itu istilah ada kesunah-sunah atau adab-adab dan tata cara berniat di dalam sembahyang ialah yang pertama, adabnya itu jelas pada ketika berdiri bagi orang yang mampu itu termasuk rukun sembahyang.
Yang kedua adalah kosongkan hati daripada dunia, fokus kita dengan ingat pada ketika kita melaksanakan sembahyang, itu adabnya, tidak termasuk wajib. Yang ketiga, sunat juga melapaskan niat usolli fardhu subhi, itu rakaataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, itu sampai kesempurnaan, sampai dengan yang melapaskan niat itu adalah juga itu sunat. Kemudian juga mengangkat tangan pada ketika berniat, itu termasuk adab. Mengangkat tangan ketika takbiratul ihram itu adalah sunat hukumnya. Jangan pula nanti ketika takbiratul ihram mengangkat tangan itu wajib. Yang wajib adalah melafazkan Allahu Akbar, mengangkat tangan sunat. Ada 4 di dalam sembahyang itu sunat mengangkat tangan. Ada 4. Yang pertama ketika takbiratul ihram, yang kedua sunat ketika hendak rokok, yang ketiga bangkit daripada rokok, yang keempat sunat mengangkat tangan ketika bangkit daripada tasyahud awal. Selain daripada itu tidak disunatkan mengangkat tangan. Kadang orang bangkit daripada sujud, rakaat kedua angkat juga tangan Allah, padahal tidak disunatkan mengangkat tangan. Yang sunat mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Itu berniat itu tuh jangan kita menyangka bahwa ketika usolli dengan lapas niat umpama yang dengan yang sunatnya usolli fardhu subhi rakaataini ma'muman lillahi ta'ala Allah. Nah, mengangkat tangannya ini sunat ketika berniat. Yang wajib niat di dalam takbiratul ihram, dan juga yang wajib mengucapkan Allahu Akbar. Mengangkat tangannya sunat. Ini banyak pembahasan nanti. Sebab ketika membahas masalah rukun sembahyang yang 13 ini biasanya di pengajian itu mau 6 bulan baru selesai membahas. Nanti tentang masalah Fatihah, bagaimana syarat baca Fatihah, bagaimana syarat takbiratul ihram, itu paling kurang takbiratul Allahu Akbar, mengucap Allahu Akbar paling kurang syaratnya 16 syarat. Baru sah takbiratul ihram. Nah, kembali kita dengan termasuk juga kita melapaskan niat itu sunat. Kemudian niat di dalam takbiratul ihram itu yang wajib. Di dalam niat ada 3 yang wajib, qasad, ta'arat, ta'in. Tadi mana qasad, mana ta'arat, mana ta'in. Sekali lagi untuk mempermudah supaya ingat, yang mengqasad sahaja aku sembahyang, ta'arat sembahyang fardu, ta'in pardunya fardu apa? Aku sembahyang fardu maghrib, sah. Sekali lagi supaya untuk mempermudah niat, aku sembahyang fardu isya, sah. Allah, aku sembahyang fardu isya. Lintasan itu tingkatnya tingkat kamaliyah. Orang yang tingkat kamaliyah di dalam sembahyang biasanya takbirnya pendek, lintasan Allahu Akbar, itu tingkatnya tingkat kamaliyah. Kalau tingkat harfiah bagaimana dia? Allah, itu di dalam hatinya aku membaca, kayak membaca aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat, mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Itu tingkatnya tingkat harfiah. Saya pernah mengadukan kepada saya, tapi daerahnya jangan kita sebutkan. Datang orang ke rumah, katanya takbir itu tidak boleh panjang. Menurut Al-Quran kan 1 alif, cuman 2 harakat. Sebab Allah kan di atas Allah ada tasdid, ada alif. Alif itu dengan 2 tanda. Boleh tanda baris di atas, boleh tanda panjang. Tapi kan di tauhid lain lagi itu tuh. Termasuk tasdidnya itu apa maksudnya? Bukan kita membahas tauhid. Nah itu. Kalau menurut hukum Al-Quran tajwid cuma 2 harakat, tapi khusus di dalam takbiratul ihram boleh 7 alif 14 harakat, panjang boleh, tapi khusus di dalam takbiratul ihram. Selain daripada takbiratul ihram tidak boleh membaca lebih daripada 1 alif 2 harakat. Khusus di dalam, sebab orang di dalam takbiratul ihram tidak sama orang takbir di dalam takbiratul ihram. Orang takbir di dalam takbiratul ihram boleh jadi ada yang tingkatnya tingkat kamaliyah, kesempurnaan lintasan, takbirnya cepat. Ada juga yang tingkat harfiah, kayak orang membaca tadi. Orang membaca tadi kan
Allah. Ketika Allah tuh, wah di dalam tuh amok, di dalamnya tak apa? Aku sembahyang fardu maghrib, terputus, ulang lagi. Allah, amok lagi di dalamnya. Aku sembahyang fardu, kepanjangan, lupa tengahnya, ulang lagi. Nah, ini. Jadi kita bagaimana untuk mempermudah? Ya, aku sembahyang fardu maghrib sah. Untuk mempermudah, aku sembahyang fardu subuh, nanti zuhur turun. Coba kita dilatih-latih. Allah, nah, di dalam Allah aku sembahyang fardu zuhur, sah. Oh, kita jadi makmum. Setelah Allahu Akbar itu baru aku mengikut imam, sah. Untuk mempermudah. Yang wajib di dalam niat mengikut imam cuman sembahyang Jumat. Kalau sembahyang Jumat tidak diniatkan, makanya sembahyang subuh 30 rukun, 2 rakaat 30 rukun. Kalau sembahyang Jumat berapa? 31. Termasuk meniatkan mengikut imam di dalam niat itu wajib sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat ya Allah, aku sembahyang fardu Jumat. Dah. Tidak sah. Kenapa? Mengikut imamnya tidak termasuk di dalam takbir niatnya. Oh, imam lupa meniat jadi imam hari Jumat, tidak sah juga. Hari biasa cuma sunat dia meniatkan menjadi imam. Tapi bagi si makmum itu termasuk wajib dia meniatkan mengikut imam. Itu. Kalau imam itu sunat cuman meniatkan dia jadi imam. Tapi Jumat wajib si imam meniatkan dia jadi imam, si makmum juga wajib meniatkan dia jadi makmum. Ingat, kita Jumat jangan lupa juga mengikut imam itu di dalam niat. Allah saja aku sembahyang fardu Jumat. Dah mengikut imamnya. Tidak sah. Cukup Allah, aku sembahyang fardu Jumat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Sudah, rakaatnya kenapa ditinggal? Sunat. Adaan, mana ada Jumat adaan? Jangan imam. Imam kadang-kadang minta maaf Ustaz. Sholli fardal Jum'ati raka'ataini. Adaan imam. Nah, Jumat mana ada qadaannya? Yang ada adaan itu ada qadaannya. Jumat jangan nyaring si imam. Sholli fardal Jum'ati raka'ataini. Adaan imam. Nah, mantap ini kan. Tidak ada adaannya. Sama hari raya juga, sembahyang hari raya si imam, usolli sunnatul idil adha, ini akan datang rakaataini adaan imam. Nah, mantap, berarti ada qadaannya kalau ada adaan. Maka sembahyang Jumat tidak dipakai, tidak termasuk disebutkan di dalamnya adaan. Sembahyang hari raya pun juga tidak termasuk di dalamnya ada adaan. Setiap ada adaan ada qadaannya. Hari raya mana ada qadaan, Jumat mana ada qadaannya. Maka kita kadang-kadang mendengar adaan, oh mantap. Mungkin kebiasaan, kita tidak menyalahkan juga. Oh, membatalkan sembahyang tidak. Cuman kawan di belakang tahu. Oh, nah itu minta maaf. Mungkin kita tidak juga menyalahkan, mungkin faktor kebiasaan dengan niat adaan, termasuk Jumat juga termasuk diniatkan adaan. Oh, hari raya juga diniatkan adaan. Padahal tidak disunatkan di sana dengan meniatkan adaan. Itu. Sebab setiap adaan pasti ada qadaan di antaranya. Nah, ini kembali kita. Kali lagi masalah niat, mungkin kita tentang masalah niat aja pada mana. Kali lagi di dalam niat 3 yang wajib, Bapak-bapak, Ibu-ibu, jamaah sekalian yang dirahmati Allah, di dalam niat cuma 3 yang wajib. Yang 3 ini tidak boleh tidak, jangan sampai tertinggal. Yang 3 ini apa? Qasad, ta'arat, ta'in. Yang dimaksud qasad, ta'arat, ta'in yang 3, aku sembahyang fardu subuh. Cukup tidak ada qasad, ta'arat, ta'in. Aku sembahyang mengqasad, fardu ta'arat, subuh ta'in. Aku sembahyang fardu. Ketiga-tiganya sudah masuk dan wajib, sah di dalam niat. Untuk mempermudah supaya takbiratul ihram kita jangan putus. Sebab takbiratul ihram itu tidak boleh, nanti ada pembahasannya, tidak boleh Allahnya. Kita banyak melihat orang minta maaf Ustaz, banyak orang sembahyang takbir tidak kedengaran. Sampai salam tidak kedengaran, telinganya dia tidak mendengar. Yang ketika takbiratul ihram itu paling tidak telinganya yang mengucap itu mendengar secara normal. Jangan orang tuli nyaring dari imam takbir dengar.
Nah, ini kan orang biasa. Nah, setidaknya maka sudah Allahu Akbar. Maka jangan sampai putus Allahu Akbar. Ada juga, minta maaf sedikit lagi, orang takbir itu kadang-kadang akbarnya hilang, tidak sah juga. Allah akbarnya hilang. Maka wajib kedua-duanya, kalimat Allah dan akbar itu wajib. Allah hilang, akbarnya ditanya mana akbarnya, rahasia. Mana ada rahasia? Itu wajib dibaca. Itu alasan aja, rahasia akbar. Wajib dengar. Siapapun sembahyang, kalau si imam jelas kita mendengar. Ini minta maaf bagi si makmum, kadang-kadang keliru. Apa yang dimaksud itu takbir rukun sembahyang? Maka wajib rukun qauli itu setidaknya telinganya yang mendengar. Jangan sampai mengganggu orang kiri kanan. Allahu Akbar. Dah. Ini kadang-kadang banyak kita, memang kebanyakan dari awal sembahyang takbir sampai salam tasyahud. Nah, mulut kumat kamit tapi telinga tidak mendengar. Setidak-tidaknya sedikit ada, tapi jangan sampai mengganggu orang. Orang berbisik pun ada bunyinya. Orang bisu lain lagi halnya kan. Orang berbisik kumat kamit ada. Maka hal ini yang kita perlu sekali lagi, termasuk sebelum membahas tentang masalah ruku takbiratul ihram, maka takbir kita jangan sampai tidak berbunyi. Banyak kita melihat orang sembahyang kesian ketika orang sembahyang. Mungkin juga pada faktor dia tidak tahu bahwa itu rukun qauli. Nah, alhamdulillah pada hari ini kita mudah-mudahan tahu kita tentang masalah meletakkan niat. Setidak-tidaknya meletakkan ini mempermudah. Tadi ulangi sekali lagi, niat di dalam sembahyang itu yang wajib sembahyang fardu. Aku sembahyang fardu maghrib sah, aku sembahyang fardu isya sah, aku sembahyang fardu subuh sah, aku sembahyang fardu zuhur sah, aku sembahyang fardu asar. Cukup sampai di situ niat sah. Oh, mengikut imamnya setelah kita Allahu Akbar. Di dalam Allah Akbar aku sembahyang fardu zuhur nanti. Oh, ketika itu kita berjamaah mengikut imam. Setelah takbir baru dalam hati aku mengikut imam. Nah, boleh di luar daripada takbir itu. Sebelum rokok. Kalau sesudah rokok baru ingat, pilih antara dua. Apakah dia pengen mufarakah daripada imam atau pengen ikut imam juga, tambah 1 rakaat. Sebab yang pertama tadi tidak termasuk ikut rakaat itu. Kalau kita umpama lupa mengikut imam, sudah 1 rakaat. Kalau pengen juga mengikut imam, tambah 1 rakaat. Imam salam, tambah nanti 1 rakaat. Sebab rakaat yang pertama kita tidak terniat mengikut imam, maka hukumnya tidak termasuk rakaat. Sekali lagi, mudah-mudahan dengan kesempatan yang singkat ini untuk mempermudah kita melapaskan niat, kemudian meniatkan juga di dalam hati. Jangan sampai takbir kita itu rusak dan niat rusak di dalam sembahyang, maka salat kita tidak sah. Di akhirat kita akan tertipu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini dulu yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ya Rabbal Alamin, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashri zalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin. Wa
ظهر